Como primer paso, debemos definir las zonas de cada uno de los lóbulos de los pulmones. Como sabemos, el pulmón derecho presenta 3 lóbulos, mientras que el izquierdo solo 2. Dicho esto, podemos definir anteriormente al paciente con 2 líneas imaginarias que nos ayuden a localizar dichos lóbulos. Desde el proceso sifoides del esternón, trazamos una línea tanto a la línea axilar anterior derecha como a la izquierda. Trazamos una línea horizontal solamente sobre el pulmón derecho. Posteriormente, trazamos las bases de los pulmones como guía. Como puntos de auscultación anterior, tenemos punto 1. Por fuera del esternocleido mastoideo sobre el borde supraclavicular. Punto 2. Nos colocamos bajo la línea media de la clavícula. Punto 3. Se localizan los lóbulos superiores, tanto izquierdo como derecho. Punto 4. Se localiza el fonendoscopio sobre el lóbulo medio izquierdo y del lóbulo superior derecho. Punto 5. Por debajo de la línea mamilar, en el séptimo espacio intercostal aproximadamente, se localiza la zona de los lóbulos inferiores. Punto 6. Nos ubicamos lateral al lóbulo basal en la línea anterior axilar para las bases. Punto de auscultación posterior. Aquí se debe trazar una línea imaginaria para trazar la zona interescapular. Podemos localizar puntos como son: punto 1 a nivel de T1, punto 2 a nivel entre T2 y T3, punto 3 a nivel de T4, punto 4 entre T5 y T6, punto 5 a nivel de T7, punto 6 a nivel de T8 por lateral, punto 7 bajo el punto 6 a nivel de T9. Posterior a la auscultación, se espera un murmullo pulmonar conservado globalmente, sin ruidos agregados. Los valores normales que esperamos escuchar son respiraciones regulares, entre 12 y 20 respiraciones por minuto. En caso de anormalidad en las respiraciones, podemos presentar una bradipnia, presentando menos de 12 respiraciones por minuto. Por otro lado, también podemos presenciar una hiperventilación, con más de 20 respiraciones por minuto. Entre los ruidos normales que escucharemos están: murmullo vesical, sonido de baja intensidad, tono grave como un murmullo. Se localizan en el pulmón periférico, en su base, y se escucha de mejor manera en la inspiración. Murmullo bronquial, sonido de tono agudo, intenso y áspero. Se localiza en la parte anterior, sobre la tráquea. Murmullo bronquiovesicular, de tono medio, se localiza entre las escápulas y por fuera del esternón, entre el primer y segundo espacio intercostal. De igual manera, se pueden presentar sonidos anormales durante la auscultación. En caso de apreciar una patología respiratoria, entre los más comunes tenemos estertores, sonidos crepitantes breves y discontinuos, se escuchan mejor en inspiración, se localizan en la base de los pulmones, entre sus lóbulos inferiores. Roncus o gorgoteo. Sonidos fuertes, ásperos, roncos y graves. Se escuchan mejor en la inspiración. Se localizan en tráquea, bronquios y la mayoría de la región pulmonar.
Roce pleural. Sonidos superficiales, ásperos. Se escuchan en inspiración y expiración. Se localizan en la zona anteroinferior y lateral de los pulmones. Sibilancias. Sonidos continuos, de tono agudo. Se escuchan mejor en la inspiración y no se alteran con la tos. Se localizan en todo el campo pulmonar.